shawehˇ kaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ ve laꞈ zaˍ vaꞈ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ. A shawehˇ kaꞈ taˍ leh, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ Shehˆ kuiˬ liꞈ kuiˬ maˇ shuˍ ve, teˇ g'aˇ ve kaꞈ g'a chehˇ ve, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ kaꞈ lo nawˬ chehˇ htawˇ, Laˇ huˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ nawˬ taˇ leuˆ ve laˇ. Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ te le. Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ. Laˇ huˍ haꞈ puiˉ ve, Laˇ huˍ hpehꞈ ve chaw ceuˬ awˬ bon awˬ bon cawˬ piˇ sheˍ. Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ te le. Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ. Laˇ huˍ haꞈ puiˉ ve, Laˇ huˍ hpehꞈ ve chaw ceuˬ awˬ bon awˬ bon cawˬ piˇ sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve k'o, hk'aˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh hk'aˬ hk'e nawˬ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ nawˬ taˇ le, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ nawˬ taˇ heˍ. Taˇ taˇ nehˬ taˇ chiˇ baˬ daꞈ hk'a ve Laˇ huˍ yaˇ piˇ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ uˉ laˇ mvuhˇ laˇ caꞈ laˇ tuˬ bon cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ na g'a htaꞈ ve hk'aw lo, teˇ ceuˬ paw daꞈ ve awˬ hk'aw, chaw ceuˬ bon kaˇ tuˬ caˇ tuˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ le k'ai piˇ. Ngaˬ hk'aw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Laˇ htaꞈ paˍ liˇ hk'a laˬ taˍ ve Aiˬ hpfuhˆ meh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hpawnˬ taˍ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ca henˇ la ve, ca cawˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ caˇ, awˬ pon caˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Baˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yoˬ. Baˆ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta te leh laˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Caˇ. Ngaˬ awˬ meh lehˬ Shaˍlaꞈ Shaˍlaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jaˇ mehˍ, Baˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ tiˉ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ g'a gaˬ la ve g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ caˇ tehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Cuˇ daꞈ leh, สมาคม Laˇ huˍ นานาชาติ teˇ maˬ caꞈ taˇ g'a tuˬ ve le. Suhˍ hkawˇ tawˇ k'o kaꞈ lehˬ Laˇ huˍ yaˇ ร่วมมือ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ ve hk'a peu-eˬ ve haꞈ shaˉ leh, uˉ k'ai tuˬ ve, te k'ai tuˬ ve suhˍ law yeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Laˇ huˍ yaˇ tuˬ hkawˇ kawˇ ve awˬ hkawˇ laˇ hkawˇ kaˇ laˇ gaˇ ve le. K'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, neˇ Laˇ huˍ teˇ peuˬ teˇ g'aˇ leh yaꞈ nyi, ngaˬ hui teˇ daꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ pawˆ chi pawˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve laˬ leh teˇ geh Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la ma la tuˬ ve ceh daꞈ la ve le. Chi pa taw leh, dawˇ law jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, lehˬ yaꞈ nyi maˇ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi taˍ leh, le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ lehˬ teˇ huˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la maw la leh, le, kanˉ teˇ geh te g'a tuˬ ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo g'a caˇ g'a dawˬ leh uiˍ la maw la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo ca bon naꞈ. สมาคม hpawnˬ daꞈ ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ hk'oˆ ceˇ gaˇ awˬ teˇ hawˉ kaꞈ hpu hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le. Bon jaˇ mehˍ, tcuhˉ shaˍ laꞈ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ. Nyi heˆ nyi chi ma hk'aw ca nyi ha pa htaˇ gaˬ k'o, Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ hui pehꞈ, awˬ htaꞈ nyi ve mehˬ ve maˇ cawˬ. Kuˬ laˇ ve nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˇ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ jeˬ daꞈ leh, laꞈ hk'e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te tuˬ taˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na hk'a leh, chi leh g'a te yaˇ ve yaˇ laꞈ ve bon jaˇ g'a kaˇ mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ na tuˬ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ teˇ geh k'oˆ te laˇ ve awˬ lawn ca te ve yoˬ. Bon jaˇ. Ngaˬ liꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ teˇ cehˇ ve yoˬ. วุฒิพงษ์ สมรโชติ le, อายุ 15 k'oˆ chi teˇ hkui สมาคมลาหูนานาชาติ awˬ hk'aw รองประธาน te ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ te a ve le chaw mawˇ la le, bon g'a mehˍ. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ teˇ hpaˍ meh ve kaꞈ mehˉ uiˍ สมาคมนานาชาติ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ te a meh. Ngaˬ awˬ lawn chi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ประธาน te chehˇ ve yoˬ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ kaꞈ htaꞈ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ le, รองประธาน รองประธาน ณัฐสิทธิ์ ณคีรี meh ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ le, awˬ hk'aˇ le maˇ suhˍ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ a ceh te leh dawˇ hk'aˇ piˇ ve le. Ngaˬ tawˇ ve kaꞈ suhˍ te leh ve le, maˇ miˬ paˇ ceh, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ hk'e Pehˇ Leˍ meh ve yoˬ le, ngaˬ awˬ hk'e ประชาสัมพันธ์ information chi piˇ kaˇ piˇ hpawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ na daꞈ meh ve yoˬ mehˍ, ngaˬ ha k'aˉ ma yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, กำนันลิขิต meh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi Laˇ huˍ hk'aw lo leh กรรมการที่ปรึกษา hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to Taˍ daꞈ meh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ lonˉ le awˬ hk'aw กรรมการ te a ve ฝ่ายทะเบียน chaw shiˍ caˇ laˇ le te taˍ ve. Ngaˬ yaˇ hpaˇ meh ve yoˬ le, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ ปฏิคม k'oˆ ve le kanˉ te paˍ, kanˉ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ lehˬ caˇ yoˬ le, Laˇ huˍ hk'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kanˉ te maˍ paˍ te ve yoˬ le, นานาชาติ awˬ hk'aw le. Ngaˬ meh hk'e awˬ สระบุรี meh ve le, hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ที่ปรึกษา dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ g'a ve yoˬ. สวัสดีค่ะ ngaˬ awˬ meh lehˬ na haˉ meh ve yoˬ le, hk'e k'o ngaˬ lehˬ เลขานุการ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ ngaˬ Laˇ htaˇ ve ส่วนกลาง le เฉพาะกิจ le, hk'e k'o nyi hk'aw caˇ la.